cliente llega al taller con una motocicleta NS125 empujándola porque no la puede prender. La tragedia de esta moto, esta NS125, es que el cliente le había hecho el mantenimiento general 2 días antes de que la moto después ya no pudiera encender. ¿Qué cosa es lo que había ocurrido? Pues cuando empezamos a hacer el diagnóstico y vemos que la batería ya no da suficiente carga. Cada vez que le damos a la prueba de arranque, esto cae a un voltaje muy bajo de hasta 8 voltios, cuando no debería caer a menos de 10 voltios. Entonces vemos cuál es la capacidad o el voltaje que nos está saliendo del alternador, y también es demasiado bajo, así que toca cambiar o rebobinar. Y ahora esta batería ya no sirve, tenemos que reemplazarla por una batería nueva. En este caso nosotros siempre le hacemos las recomendaciones al cliente y que tome la decisión entre las dos opciones que tenemos, entre comprar el alternador original o realizar el rebobinado. También depende de su presupuesto y le explicamos cuáles son las salvedades, beneficios y posibles perjuicios de cada una de las opciones. Y aquí ya tenemos el alternador de la NS125 rebobinado. Y ustedes dirán, pero siempre se tiene que recomendar el producto original, el producto que viene y especificado por el manual. Es cierto, nosotros siempre recomendamos eso. Pero hay momentos en que tenemos que evaluar y esto cuesta aproximadamente el 60% del coste del producto original. ¿Y por qué nosotros le confiamos a veces más al rebobinado? Porque esto está rebobinado con cobre peruano y el cobre peruano tiene mucha mejor calidad que el cobre chino. Vamos a hacerle las pruebas, lo vamos a instalar dentro del motor y veremos cuáles son los resultados. Vamos a hacer la prueba acá. Tenemos acá la batería. Batería nueva, claro, por eso. Batería nueva. Ponemos 12.6. Vamos a darle arranque. La batería cae hasta 11. Y vamos a dar una acelerada leve. Y vemos que ya sube hasta más de 14 voltios como debe ser. Ya, y antes no llegaba ni a 12 ni a puntos. 12.5. Se mantenía solamente con el voltaje de la batería y la iba descargando poco a poco. Por eso que tenía problemas la moto también de inestabilidad, porque recordemos que estas motos dependen de la batería, porque el CDI es alimentado con batería. Por eso, gente, después de un mantenimiento no se confíen en el hecho de que solo porque lo prenden y enciende a la primera, tu batería y tu sistema de carga está bien. Necesitas de todas maneras verificar cómo está el estado de tu batería y si esa batería está cargando, porque no le va a pasar lo que le ocurrió al amigo de esta NS125, que termina a los 2 días sin poder arrancar la moto y empujándola y termina arrancándola pues en segunda.